Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. I'm gonna knock on your door. Kaiba po mga tugang si Henry M. sa programang Aramon Yato sa DCGB. Maray na aga po sa Indogabos. Ans Galero, mga tugang may dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Good morning, Ans. Come in. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, piga asikaso ng unyan kan gobyerno lokal kan Legazpi, asin man kan sanggunian panlungsod. Sa paglaog naman sa sarong Memorandum of Agreement kan gobyerno lokal, entry man kan Department of Health o DOH Bicol para sa 2023 medical assistance to indigent patients program o kining MAIP implementation. Ini ang bagay na napag-araman kan DCGP News matapos na magpaabot na ni na kasuratan si Alcalde G. Rosal sa sanggunian panlungsod kan Legazpi na pigahagad na magpasab ng resolusyon na matugutan siya na maglaog nga ni sa sarong Memorandum of Agreement na ini. Ehemplo kay ni VP, digdi sa Legazpi City Hospital na sa 4.1 milyon pesos kantidad ni na pondoan ibababa ka na DOH para mapakinabangan ini kan mga tios na mga pasyente o kaya mga naghihelang na mga Legazpenyo. Naglalaom mo niyan VP na LGU Legazpi na maunrahan ini kan Gunyan Panlungsod para man sa nini sa kamugtakan o kaya kamarhay na kamugtakan kan salud kan sa tuyang mga tios na mga Legazpenyo. Ito VP, Nata, kaning pero ang impormasyon. tios ngunyan an sa Legazpi, Roger, pero ngunyan ang tios na Legazpi nyo, may number na luwas? wala man na Pero VP lamang na ang tios ipaluwas. na mga taga-Legazpi. Wala pa man as of now VP na ipapalawas na datos. Baka ikaw diyang manungod kinumero manangga. Pero ang tios ta sa Legazpi. dyan. Tabat ika aputon ta ka. Mayaman ka o tios ka? Hindi ko aram. Hindi ko mataram. Ang tao pag inapot mo, ay tios nga niya ako? Ano nga yung pag tios ini? Ano nga ining kadipisilan? Ano yung grabe sila sa buhay ni? Alang ka nga yung barakalon. Di ba? Grabe nga yung problema. Kaya so totoo talaga na nasa below poverty line. Sa pigapod bagang poverty threshold. Pero mag-ingat mangyari sa pagtao-tao kay mga benepisyo sa mga pobre. Nata. Ta minakaw sa ang kikuan kay maraot na indikasyon kay kuan kay nepekto. Amo ko. Lalo na pagkuan, lalo na pag garanina. Amo ko na. Pero sa totoo lang mananggat, pero daw, baka kung mahapot mo sa mga maabot na pero ang tiyo sa Legazpi. Roger, piga. Aram ko, ang baseline ka iyan is yung mga tao na ang salary bracket is below poverty line. Itong mga daing trabaho, daing mga unemployed or maybe sa mga underemployed. Oo. Katakan mga enot baga, igwag ki nga ang sulo mo nga 10,000. Ika nga konsidero kang pobre. Oo. Mga araw ka, igwag kan sa PSA, kay to. Igwa. Hindi ko niyang kumpira na ang salary bracket. Hindi sana. Dahil ko lang matanda ang kumpira na. Di ba? Imagine kung ang sulo mo nga 15,000, may aki kang 5, ika lang ang naghanap buhay. May mga computation yan. Di ba? Pero mas pa kayo ng gobyerno, igwag ki, ano yan, kigari tabang. May tabang lamang. Di ba? Tama lang nga ni, so gobyerno, papatawado na sa may utang sa DAR. Sa mga beneficiaries, baga, pirmahan ni Presidente na sa utang databi, punaso na. Iyo baga. Ayugo-yugon mo. Kaya, ang gobyerno, kaya mapagalan, gusto ko mag-utang-utang sa gobyerno. Taba ka lamang pag-abot kang panahon sa utang, iba nang ipagbayadi yan, Henry M. Patawadon ka naman ngayon. Diba? Okay, o sige. Anyway, VP, kapag napuunan ining pag-ibong kan Memorandum of Agreement and so ay ini, at least maraman takod pera talaga ang coverage kaning mga konsideradong tios na mga Legazpi. Correct. Buda, ano ang, kung maaraman mo kumpara sa tios, anong basihan sa pag-compute kang tios?
Roger. Di ba? At anong binasihan ka? Paano mo maaraman ng sarong tao konsiderado siyang pobre? Yes. Di ba? Okay. Ito, VP, Diyan initial ka, information. kasabay kita sa lista. Bakit kung nakakaagduman, masaya mo na galero. Pwede. Okay. Ito, VP, Ans Galero, DCGB. Salamat ang sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas, may kinaraman sa sitwasyon na yan. Yan, tras tanto, mga tugang, si Jimmy. Wala na si Jimmy? Naputol na si Jimmy? Ha? Wala na. 8 minutos, mga tugang bago mag-abot ang alas 11 ninaga. Didi po sa satuyang programa. O sa aga palan, magkakaigwang mga tugang ki matinding traffic. Expected na may traffic jam. Diyan po sa hampangan kan Bicol University. Kaya po, nag-text ko niya na aga si Colonel Roles Guerra an kan PSO Legazpi sa agad ang aga buda sa pagpuon kang graduation sa BIO mapasunod sindaki traffic scheme buda parking plan para sa BIO graduation bukas at Friday. Di ba bukas? Friday saga, Ronald? Saga graduation na di ba? Sagang graduation, Angel? Diyan sa BIO commencement ground, di ba? Sa aga, madugo da ang traffic sa Rizal. Advice na lang po kung kwantabi. Sige po, mga 6:30. Kanon ta? 7:30 na lang. Text ko si Rolit. Apudan ko siyang 7:30 AM. Tabi. Yan. Hata. Yung mananggad ba? Kasaga may mga lakaw ka mo. Anong oras yung gilaga po ng graduation sa BIO? Hapon. After lunch, ano? Di ba? Di man nag-graduate sa BIO aga? Di man ano? Di man. Karaklan hapon. So, 7:30. Pwede tang ma-interview si Sir Rolly Nesguera regarding dyan. Ha? Okay, tamay traffic scheme dang ipapasunod. Sampangan po kan Bicol University tadakula kaya ang graduation mga tugang sa sinabi ng universidad. Sa agayan, tabi. Ibang kita mga tugang kay Jimmy na salita 6 minutes bago mag alas 11. Good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay. Traditional ang pagboto, siniskutin nyo sa maabot na eleksyon sa barangay. Kaya kami sa field na naman, taraga na naman kayo ni. Yes. Expected. Tumba. Inaasahan yan. Pero madalang di may matapos ta. Ambutan di ba sa barangay dit man sana. Budak per barangay kita, di ba? Per barangay, gulpi yung bagang barangay. Pagkatapos ng barangay, maibong na naman. Oo. Magaraga. Ngunyan, dahil ki mga machine nagagamiton an COMELEC sa eleksyon, basado sa mga election officer sa pagkipag-ulay niya to. Tama. So, mga may plano, may balak na mga kandidato sa barangay. Yes. Kung gusto na mahiling ang COC, i-browse na daan website kan COMELEC. Yan ang mga instructions. Okay. Pero sa mga election officers, igwa na da kopya, kundi day pa man kigo signal na magtao mag-release kay ni sa mga kandidato. Okay. Pero sisiribot na ngunyan ang mga election officers sa mga pag-print kan mga list of voters, hindi pa na mga pag-rebisar kan na mga gagamiton sa election BP and party na ini kan na mga preparasyones para sa nagdadangadang na eleksyon sa barangay. Yan. And sa barangay level man na inirib na niya to na igwananin na mga pag-organisar kan mga line-up. Very good. Ayun baga, sige, nagaparadakol na nga ni Jim ang irinuman sa barangay ko niyan. Ay, ayun na. May naman siya na ko, dati di ko man nailing pero sa mga, ako ba, nag-iikot-ikot ako ngunyan sa mga barangay, pag Sabado, Domingo. Pigi-check ko, kumusta, kumusta ako sa mga paradangog ta. 2025 naman yan. Day, parte kan sa tuyang community immersion ta. Sa programa baga? Sa programa. Yeah. Gari, primero tang objeto sa programa. Ikaduwa, iba, siyempre, PR sa mga tao. Kuro kumusta naman. Nagaparada ko lang irinuman sa barangay. Siyempre. Pag nailing mo, ang kahampang sa mga may planong magkandidatong kagawad, may planong magkandidatong kapitan.
ngunyan, o ni istorya. May connection na ini sa 2025. Yes. Dahil magiging barometro kan eleksyon ngunyan sa barangay, sulaban sa 2025 kung si Isay ang magraralaban Totoo. pagka-gobernador. Kung piraan magralaban na gobernador, iyo man ang magraralaban na kapitan sa barangay. Pwede. Tamataraya na iyan, magmamanok na yan, BP. Buda, sa barangay, sa munisipyo, Jimmy, buda, syudad, mailing mo an indication ka. Iyon na. Pirang mayor, madalagan, pirang madalagan na city mayor, orga. Parehas yan, Yes. Halimbawa ngayon, nagralaban sa barangay Tulo, most probably, ang magralaban na gobernador Tulo, Yes. o ang mayor Tulo. Pagkabos yan, tatanom na ngunyan na eleksyon sa barangay, BP. Okay. So, yan na, BP, mga man sa nan mga baritata, kung si Isay na sa mga magralaban sa kada barangay. Yan. Buda ka, magsalamat ka, may nabungag na dyan. Dahil lang sa barangay eleksyon. Pagkakabaranga na naman kan so pamilya, Yeah, pararkada, yeah. magpararkada dahil na magatirinoan. Tama. Magparamilya dahil na magatirinoan. Yes. Dahil sa politika. Yes. Ayan na ang mga abangan niya to sa mga masunod. Ang mga line-up kung si Isay magralaban sa mga barangay, tanganing may siyan man may paisi man yato party kan sa tuyang responsibilidad, si Isay magralaban sa kada barangay. Okay. Yan, tabi BP, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Post na ang programa, makaskason sana. Ano tabi, Chard, maso na programa, Chard? DOH, awara. Suratan daw digdi tabi ang masunod na programa. Tangan i-plugging tata. Dahil ko na maluyaw na sa kuyang kwan. Dahil managluwas digdi, Chard. Ano masunod na programa? DNR. Isus na iwalon ako ni Madam Ansi Lawing ko. Pati sus ko. Madam Ansi, buda dyan sa DNR, tabi kay Ate Tess. Buda, good morning kay Madam na, ano yun do? Valdeo, Christine Valdeo. Yeah! Regards, tabi Ma'am Tin. Musta ka po? Masunod na, mga tugang ang programa po kan Department of Environment and Natural Resources. Salamat po kasi ng pagantabay. Eksaktong alas 11 na. Goodbye, mabuhay. Isa lang aking isinisigaw.